Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda karşınızdayım. Sizler için başarılı oyuncumuz Erkan ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten yeni fotoğraflar sunacağız. Sevgilisiyle baş başa tatile çıkan Erkan güzel görüntüler paylaştı. Sevgilisi ve arkadaşlarıyla eğlenceli görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.